Peter Obi don stress these people so much. No be wetin dem expect. You have to have capacity. Eventually. You know say when we dey school, e get one particular guy wey dey always remind teacher say he never give us assignment. Na Peter Obi be that. Hey! These people don prepare as they go take start to dey chop corn, dey drink pure water for road. Peter Obi come change the narrative. Everybody begin dey ask question of competence. And where I wan say, you know say you get the kind course wey you go dey study for school. You no go know where you go get as area of concentration. Everywhere hard. Na APC be that. Question wey don forget, wey everybody don finish, everybody don forget about the question. Peter Obi bring am up. You can go and look at his record. Hey, father. E get wetin I no understand. Dem dey talk the other time say 1 billion van just miss road, waka enter somebody compound. Father, na money miss road. Practical example. APC dey teach us practical. Father, wahala dey. Okay, but they come talk say they wan carry the thing go headquarters, go where their headquarters dey, so make dem pay their staff. You know, but I no know how the waka come dey now. Father, you no hear wetin they don talk say the bullion van dey go one company wey go pay their staff. You no see say that place be like a company wey dey pay their staff. You no see staff wey stand by the road dey wait for the money. But come, dem talk say money no dey inside the bullion van. How dem take know that? How dem take know? If they know say money no dey inside the bullion van, that means say they open the bullion van, check whether money dey. They bin wan pay those people by sniffing the bullion van. And they talk say no be them invite am o. Abeg, abeg, abeg. Mamma mia. Hey guys, thank you very much for all the support. I appreciate all the support. Please go to my YouTube channel and subscribe. Subscribe to my YouTube channel at For Fun Mamma Mia. See, I'm here. Just go to YouTube, type For Fun Mamma Mia. Subscribe to my YouTube channel. Click that bell, that small bell, make it do gang, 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 gang. Mamma Mia, thank you very much.